cäŋ kɛ thäm bä wä live. Live bɛ to kɛ live bɛ to kɛ ner bɛ ner yɛn wärä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɔw dä bɛ te piny kɔ ta cäŋ gat te nin. Jɛn kual naŋ ni pursa kɔ gat te nin kɔ nɛnɛ ba bä kulɛ ruac kɛ yɛ. Kɔ sometime mɛ te gat cäŋ bä wä kɛ bä wä thor biɛl bä wä ruac thin man Sunday man mi di lɔŋ. Mal mi gɔaa lɔŋ mucä kɛ thäm. Ram mi ci lar mi mɔ la mucä ŋä kɛ thäm. Cɛ ni riɛn wärä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ lɛr kä mal a gua̱th ni kun dial. Mal a man Sunday cɛ ŋal ben ni cɛ wä kiɛn tɔ 15 ti ci ben ti cɛ lɛr kä mal a Santino kilo kilo mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa Santo. Big mal gua̱th bɛ te ji̱ kɛn gaat ku gua̱th ti thin ɔ. Rɛy dhɔran gua̱a̱t ti thin bi mal Kuɔth bɛ te ji̱ kɛl in gaat ku. Jal kɛl biɛl mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Kuɔth bɛ te ji̱ kɛl nyɛ wal wäth mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Ti nyal wal wäth mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Ci ner gua̱a̱t ti thin ɔ. Cɛ lɛr kä mal a yɛn diaal. Inɛ diaal kɔn in tiak wi̱c ti ci. Cɛ lɛt kä mal in diaal in diaal kɔn in tiaw wun mɔ. Yɛn ni mal ma diaal lɔŋ mal ma gɔaa lɔŋ. Cɛ lɛt kä mal. Bi jɔw dä bɛ te piny jɔw dä cɛ bi te nhial lɔŋ kɛ te gat te nin cɛ go̱r bä gat bɛ ker. Ti bɛ ŋarar bä kɛ jɔl kɛ lat ŋuɔdɛ. Kɛl mi nan ci tuɔɔk kä Waat. Ŋuɔdɛ thiŋ a mi̱eth ti gɔw kanɛ jɛ kä ŋä dhɔl piny kä kɛ ŋuɛn piny thɔŋ mi kɛ a garä piny kä Waat. Kanɛ jɛ kɛ detail ca jɛ ŋä kä wä tɛm ci tuɔɔk kä Waat. Bakä mi nan kä kɔn tɛm ci tuɔɔk kä Waat. Cu mi nan te rɛ ji̱ käny cikɛ tɛth piny in ja̱a̱ŋ. Mɛnɛ deputy governor cɛ rɛ mɛ cɛ lar yɛ pan. Cikɛ tɛth piny ka jäl kɛ la jäl kɛ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ wä guɛc kɛ wä nɛ. Dɔŋ dee cuɔl mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ kɛ cuɔl mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ. Cikɛ tɛth piny ɛn ja̱a̱ŋ kɛn kɔn ba ruac thi̱n kä Jubɛ kɔɔt gua̱ndi̱t ba ruac thi̱n bɛ kɔn tuɔk kɛ kɔɔt gua̱ndi̱t kä Jubɛ. Kɔɔt gua̱ndi̱t kä Jubɛ ca nyɔk kap nhiam kɛ weakness ni ti kɔn ca wee ci ben nɛy ti kɔn go̱o̱r kä ruac. Mɔ cɛ ŋä kɛ thäm nɛy ti kɔn go̱o̱r kä ruac. Ti kɔn in kɛ nɛnɛ kɛ nɛy ti kɔn in nin cua thuk ŋuɔrɛ nin. Nɛy ti kɔn in kɛ nɛ kɛ nin ti ŋa̱c kɛ ɣöö nɛnɛ ŋu mi ci tuɔɔk kä Puɔt Kaŋ kä Gat Macar. Ci nɛy dam bä kɛl cikɛ wä bikɛ ruac bikɛ bä ruac nhiam na kä kɔɔt. Nɛy dam bä kɛl tɔ kɛ gan nuɔrɛ. Ca ciötkiɛn ba kakä ni ja ba nɛy dam bä kɛl cikɛ wä bikɛ ruac. Kɛn diaal cikɛ wä kɛ nɛy dam wäl bä kɛl. Nɛy dam wäl bä kɛl nɛy dam wäl go̱o̱rkɛ wä go̱o̱rkɛ ga̱ŋ ma ba ga̱ŋ ni kɛ. Kɛn go̱o̱rkɛ ga̱ŋ kɛ wä ba kɛ ga̱ŋ. Cu nɛy da̱ŋ bä kɛl ti kɛn cikɛ dual cu nɛy da̱ŋ wäl kɛn go̱o̱rkɛ ga̱ŋ ba kɛ kulɛ ca go̱o̱r ga̱ŋ ti kɔn ga̱ŋ kɛ kɛ. Kä ba kä jakä wun nɛ ɣä cakɛ bi nɛn nɛ naath bikɛ bä ruay guäth mi cakɛ nɛn thi̱n. Bikɛ ba lan ni jiöthkiɛn mi cakɛ bi nɛn thi̱n. Nɛ da̱ŋ wäl ɛ tɔ ŋot ɛ go̱o̱rkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p inan in ca wä ba nöön kɛ lap ji̱ kayä. Ji̱ kayä da̱ŋ wäl ca wä ba kä ca nööŋ ba jiöthkiɛn nööŋ kɛ mi ŋäc kɛnɛ. Kä kieth Gat Macar kɛ duŋ White Army kä Nasir. Actually yɛn i̱ diaal a ŋäc yɛn ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kɔn wär ŋa̱cnɛ jɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Thilɛ Gat Macar mi tekɛ tet ko̱r Nasir kä thilɛ Gat Macar mi tekɛ tet ko̱r White Army. White Army kɛ gaat nuɔrä ti lo̱k ni mi jiääk kɛn kä mi lo̱k kɛn ca lat kɛn ɛŋu dɛ kä duɔrä tuɔɔk. Thilɛ mi mat kɛ kɛ kieth Gat Macar. Kulɛ mi nɔ raan mi bi dɔɔp ji̱ la dɔɔp ji̱ kɛ cie muɔrä. Ɛ jɛn diɛ ŋa̱c ɛn duɔp lam thilɛ mi go̱o̱r jɛ kä duŋ Gat Macar. So kɛn garä thilɛ mi go̱o̱r kɛ kä duŋ White Army garä diaal. Ko̱r nan ko̱r danɛ tuɔɔk ma ko̱r ŋot bi tuɔɔk ma ko̱r tɔ bi ben tɔ thilɛ mi go̱o̱r kɛ thilɛ garä. Gar tekɛ Jubɛ lakɛ ni mal yɛn. Tekɛ kɛ mal liɛŋ jɛ gɔaa yɛn tha̱a̱ŋ nɛy ti kɔn la nhɔk ɛ wä tiakä Jubɛ bia baŋ pär kɛ lat. Gar lar kɛn maliɛn kä Jubɛ mi tëë mi jiɛ kä maliɛn ɛn gar Macar kɛnɛ Kiir. Dhil a lap kɛn kä maliɛn i̱ ca thany. White Army thilɛ mal mi ɛ thany kɛ kumɛ. White Army thilɛ ruac mi latdɛ kɛ kumɛ nɛ muathin mi nyuurä kɛ nyuurä tɛ ɣɔɔ mal thil ɣɔɔ mal nyuurä ciëndɛ. Thilɛ mi go̱o̱r jɛ. Ɛ kuɛl a protect camɛ ni ri camɛ rɛc kɛ. Thilɛ ma̱yɛ mi go̱o̱rä kä kumɛ. Thilɛ yio̱w ti go̱o̱rä kä kumɛ. White Army tɛ ni rɛc cieŋ nuɔrä camɛ ni dee ɣɔkɛ mi ci ɣɔkɛ kulɛ ɣɔ gɔɔ. Bɛ nyieny kɛ ji̱. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä ti kɔn la ti la nhɔni wä bia baŋ pär kɛ la. Ci ɣɔkɛ wä gɔɔ White Army ci ciekɛ wä gɔɔ. Ci kaadɛ wä ŋa̱r ŋa̱r ci rɛc kɛ wä wi̱i̱ mac kɛ rɛc kɛ. Yes, bi White Army bɛ nyieny kɛ ji̱. The same thing mɛ ni ja̱a̱ŋ mi canɛ jiɛn a pɛny wanɛ nyinkiɛn mac in ja̱a̱ŋ wä däk nyieny kɛ kɔn. The same thing mɛ ni ji̱ kuɛ Jubɛ mi an bi rɛ mac ni nyinkiɛn däk nyieny kɔn. The same thing mɛ ni America mɛ mi bi di bi nyieny mac däk nyieny ji̱. So ɛn ɣöö bi raan ɛ bɛ nyieny kɛ raan kuɔ mac yi duundɛ. Ɛnɔnɔ mi te thi̱n kä wäl mi cɔalɛ ga̱a̱ŋ in rɔɔdu. Ga̱a̱ŋ in rɔ kɔ ba nyin ŋuan ŋa̱r. So ɛnɔnɔ a jɛ na la lar kɛ na gaŋ kɛ na rɔɔdiɛn ciëndiɛn kä Nasir dhɔl. Kɛ kɛ bä raar kä Nasir bi kulɛ bä raar, but kɛ kɛ ni kɔn bä raar. Bi kulɛ bä raar ma ba nyin kiɛn kɔn ni ca thär ba kä wä go̱r kä ram mi thär kɛ. Kɛ ram mi thär kɛ ba moc kathara ciɛn mi cɛ moc kathara bɛ tuɔ. Bɛ tuɔ rɛy nuɔrä kɛ liw ɛ wä ŋäc kɛn ɛ wä ɛn ja̱a̱ŋ ca na bo̱o̱ kɛn ɛ kɛ dɔ̱ŋ cɛ thuɔ̱k kärɛ thuɔ̱k. Ɛ kamdiɛn kɛ nuɔrä nɛnɛ ɛ kam nuɔrä kɛ ja̱a̱ŋ cɛ kam dakɛ kum te kum wa go̱r kɛ Jubɛ te ni di wa go̱r kɛ guɛ mɛn no. Ɛ kam dakɛ ja̱a̱ŋ ni di kɔn ɛ mac kɛ nyi nath kɛ ja̱a̱ŋ ni di bok kɛ nath kɛ ja̱a̱ŋ ŋäc ŋäc nɛ kɛ. So there is no need wä ba wä te wä gar mɛ car. Mɛ tekɛ tethin. Jɛn dee kuën yɛn nɔnɔ thilɛ gar mɛ car. Mɛ tekɛ tethin. Tɛkɛ security update mɛ ca jakä kɔn dämandan kɛl. Cɛ wee SSPDF ɛn tɛt imɛ kuɛ move wee Mɔtɔt. Tɛt ifä in wee kä Mɔtɔt SSPDF kä wee kä Wuror ɛn tɛt imɛ NSPDF wee kɛ. Ɛ la bo nɛ nɛ ɣä ca Mɔtɔt ca ciɛl wä run, yes, cɛ ŋa̱c ɛnɔnɔ ba ben thin. Okay. Alas kɔ bä ben thin. Ruac nan lɛ rɔɔdɛ mi wuɔy ni gar mɛ car kä wu kɛnɛ nɛy ti kɔn tekɛ kɛɛl muɛŋ kɛ tham. Gar mɛ car ni tekɛ kɛɛl thikɛ derɛ thikɛ ti thin. Ɛn ko̱r mɛ tuɔɔrɛ inuɔrɛ mɛ ɛn ko̱r tuɔɔrɛ kä waya mɛ mɛ thilɛ mɛ go̱r gar mɛ car thin gar mɛ car lä ni malɛ kä Jubɛ. Duɔp lam tɛɛkä bɛ ni jiec kä Jubɛ. So thil kɛ mɛ go̱r kɛ ko̱r waya mɛ. Ɛ cäŋ bia bä di bia kä kum bia kum ni wä nuɔrä. That's it. Period. Bä ruac thin nɔnɔ kä bɛ lar kɛ thok jalap ni kä bɛ lar kɛ thok nuɔrä kɛ payɛ mɛ kɛ liw. Thilɛ mɛ go̱r kɛ wi̱c nɛ dial no̱o̱ŋ kɛ tɔ ni dial no̱o̱ŋ kɛ tɔ bi bɛ kɛ nen tɔ kɛ ji̱ ka̱ny ni kɛ dial thil mɛ ŋäc kɛnɛ. Ɛn ko̱r waya mɛ go̱r kɛ ni miɛth kɛn. So raan mɛ go̱r ni miɛth kɛ go̱r ɛ ba mɛ tɛr giɛ thilɛ mɛ go̱r na thin. That's the first mɛ bä lar yɛn than wä ti wä kiɛn ti kɔn ni jɛl yɛn kɛ ruac. Rɛw wudɛ mi dɛ diɛn bä kulɛ ben kä com ni walɛ wudɛ diɛn mi duŋ ko̱r. Ko̱r na nin te kä ŋä wa kä Jikäny. Ko̱r na te kä Jikäny ci ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛn a pan. Cikɛ jiɛn ma deputy governor, jɛn kä Adɔŋ, te kä ŋun mi kɛn diaal kä ya, I think Adɔŋ kä Abɔŋ kä whatever ca te ja̱a̱ŋ mɔ. Jɛn thin wä ni mi cɛ wä cɛ cop dhɔr in cɔal dirɛ pan cɛ kɛ moc kɛ talimat kä wä yɛn ɛ wiakɛ, ɛ wiakɛ, ɛ wiarɛ in nuɔrɛ. So cikɛ jiɛn ɛ pan, cikɛ wä gɛl a ciɛl ca kɛ dee thin kɛ last week mɛn this week. Kɛn kɛ gɛl a ciɛl lakin cikɛ kac raar bä, wäkɛ wa nuɔrɛ wa ga nuɔrɛ wa dhɔl wä görä kɛn. So yɛn dhɔl ɛ cuɔrɛ jɛ guic la bi wä jok kɛ cuɔrɛ jɛ guic la bi wä dɔŋ, ɛ ma tɔt. Al muhim ko̱r a tɛr kɛ ruɔp cɛ juɔ pan ko̱r tɛr kɛ jɛ ruɔp. Jɛ ci cup guath ti kɔn ŋäc yɛn kɛ ɛ tiak kɛ ciɛ mɔrɔ kun kɛ yɛn safe thin. Raan ciɛ la nyuth gua̱n cieŋni bɛ kul mɛ wujum thin. Raan la rom yɛn jɛ rɛ ruɔp ɛn thɔŋ mi bɛ thuɔr rɛ ruɔp kɛ yɛ. Cɛ juɔc yɛn ji̱ bɛ i̱ ku juɔc rɛ ruɔp ti diɛn ni kä yiëë juɔc bɛ juɔc rɛ ruɔp ti diɛn ni. Jiɛk ɣöö ba i̱ bɛ ma cieŋ. So jɛn dee la yɛn ɔnɔ yɛn dhɔl ɛ wujun te cuŋä. Yɛ ca bɛ ma cieŋ. Yɛ ca bɛ go̱r cieŋ yɛ kɛ ŋuɔ̱n kɔn la wa go̱r kuɔt. Bia kulɛ wuɔr yɛ ni rɔɔdun. So ŋuanɛ wä yɛn rom yɛn kɛ na bia rom cuŋ yɛn rɛ jiö. Jiö kɔ la rom yɛn kɛ gaw kɛ gaw bia rom cuŋ kɛ. So bɛ nɔnɔ bɛ jakä wä bɛ ŋa̱c yɛn wä cɛ rom kɛ raan. So rom kä ɣöö ba yɛ wä go̱r cie kua ilɛ juɔc yieŋ kun. Ku la wä ri ba juɔc kui̱ ba juɔc wa go̱r ji̱ cie kun kuɔt. Cɛ gɔaa. So yɛn lam nɛ nɛy ti ta̱n ni cuŋ kɛ kɛl yɛn rɛ jiö. Ban ni cuŋ ɣɔn diaal. Kɛ jiö mi yi gaat ti jiö nan ca jiö in walɛ bɛ juɔlɛ wulɛ kɔat. La jɔal jɛ rom kɛn cɛ la ba rɔrɛ bɛ juɔlɛ kɔat lɔ la jɔal jɛ rom kɛn bɛ kulɛ wä te ram mi nan ca kuer kɛ ram nan ca kac. Kac mi di bi rɔ wulɛ bar. So jɛ tuɔɔ thɔŋ mi dɔɔr thɔŋ mi jɛ ci bɛ cɛŋ. Niɛn dee lar nɔnɔ cu mi nan te kä muɔ tɔt, bɛ wä rɛy lɔkä. Mi nan te kä muɔ tɔt, mi ca pay gɔr di na ram kɛɛl kä dämanä kɔn kä ji̱n mi lɔ di yɛ gɔr ŋä kä WhatsApp kä di yɛ gɔr ŋä kä Messenger. Bi yɛ gɔr ŋä kä tafasil gɔ ram ŋä jɛ gɔr na walɛ gɔr yɛ ŋä kä tafasil yɔ bä rar yɔ kä thiaŋ. Ba na nyɔk update kɛ lar ci kɛ bor ci but kɛ na rɛy lɔkä. Rɛy lɔkä cɛ rɛ mi cɛ lar yɛ, ji̱ kumɛ ca wä cikɛ wä raar la mɛ ja̱a̱ŋ. Ca kɛ cɔl ji̱ kumɛ ja̱a̱ŋ cikɛ wä raar, kɛn nɛ bikɛ yiëë kɛ gaa lɔkä ti kɔn tɔ cap ti kɔn tɔ rɛy cieŋ. Kumɛ Kiɛɛr, cɛ rɔɔdɛ rialikä jɛn bɛ yiëë kɛ gaa lɔkä ti kɔn tɔ rɛy cieŋ kɛ cap. Jɛn bɛ yiëë kɛ cap yɛn cap lɔkä, nɛnɛ cɛ kɔn nyup nɛ yɛn gaa lɔkä nyuɔrɛ. Mɛ dan tɛkɛ mɛ kɔran kɛ last week. Cɛ jiök gaa lɔkä ti kɔn te raar mani gaa lɔkä ti kɔn te rɛy cieŋ nyuɔrɛ bia solution bia jɛ go̱o̱r kä wunɛ nɛ. Bia gaat bia kä wuc ko yɛn ti a gɔaa da̱ŋ diɔk bɛ nyɔk kuën yɛ lɔw ti a gɔaa da̱ŋ diɔk ti bɛy bɛy. Ti ciakɛ nɛn dɔ̱ŋ ciakɛ nɛn yɛn gaa lɔkä lakin kɔn iti kɔn in nɛn nɛ kɛ. Bi nɛ yɛ lar yɛ ti a gɔaa da̱ŋ diɔk ti bɛy bɛy ti cia la guɛcɛ ɛ bum. La guic yɛn ŋäc wɛthan diɔ̱k ɔ ti ŋäc yɛn ɣɔn diɔ̱k ɔ ti dɔ̱ŋ, cikɛ bum. Mɔ yɛn ŋäc kɛ tham. Diɔ̱k ɔ ti lat ɛ cɛ lar yɛ ti kɛ bäkɛ nyɔl ɔ ti bum kɛ lɔ̱ŋ kɛ yɛ lɔw. Go̱o̱r ɔ bia kɛ naŋ serious ɛn diɔ̱k ɔ ti. Cuɔrɛ kɛ naŋ cɛ kɛ jiök, cuɔrɛ kɛ naŋ cɛ a bi nɛ kɛ luäŋ, ɛ kɔ lɔ ŋuan nɛy, ɛ kɔ lɔ wä di̱n nɛy, ɛ kɔ lɔ no. A jɛ nan tiam nɛ kɔn mi la pɛl kɛ, mi la ndak kɛ pɛl kɔn ja̱ŋ. Kɛ la buɔ̱n ɛ kɔn wä kɔn ɛ buɔ̱m buɔ̱m. Bi nyin kɔn bi kulɛ jiɛ däär ba kɔn kulɛ ko̱o̱k kam nɛ kɔn. The same thing yɛ lɔw. Ɛ cɛ ŋuan yɛn kä yɛn bia kä luäŋ ɛn diɔ̱k ɛ ti. Go̱o̱rä bia tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi bia kä luäŋ bidun kasarat. Cia kɛ bi luäŋ cia tekɛ kasarat yɛ lɔw. Diɔ̱k ɛ ti cia kɛ bi la yɛ lɔw cia tekɛ kasarat. Koran ci kathara ci la jɔl i̱ päl ben puɔ̱nydu. Bi kulɛ wä wuni walɛ bɛ wä luäŋ kɛ wä ta̱a̱ kɛ puɔ̱ny no. Kathara mi bi ji̱ moc kathara la käp yɛ cuɔ̱ŋ ŋut ɛ känɛ tuɔɔk mɔyɛ ŋä kɛ tham. Diɔ̱k ɛ ti go̱o̱rä bäkɛ nyɔnä kɛ remind kɛ yɛ yɛ lɔw. Gaa lɔkä nɛnɛ ciarɛ jɛ. Gaa lɔkä te piny. Gaa lɔkä te kä Jubɛ. Gaa lɔkä te kä Uganda. Gaa lɔkä te rol buynä. Gaa lɔkä te kä Kenya. Gaa lɔkä gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Gaa lɔkä gua̱a̱ ti thi̱n ɔ Canada kä Australia ti thi̱n gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Ciɛrɛ kɛ nakɛ liɛŋɛ jɔa lɔkä. Larɛ jɛ ca larɛ kɛ tɔŋ. Diɔ̱k ti a kɛ larɛ kɛ tɔŋ. Bɛc kɛ go̱r bia kuiɛ kɔ yɛn gaa lɔkä. Cɛ lec ni yɛ ŋäc ŋuanä. Lakin lar ni diɔ̱k ti kɛ ɣöö muɔc ni yɛ remind kɛ kɛ. Kɛl. Tiakɛ jäpɛ. Tiakɛ jäpɛ. Mi la lip ni bi lɔwdɛ kɛ tɛɛr riɛk ni. Dee gaatkun kulɛ bä naŋ kä dee rɔkɔkun bä naŋ. Tiakɛ jäpɛ kɛ ɛn ja̱ŋ ɛmɛ. Ɛn ja̱ŋ ɛmɛ go̱o̱r wä bi rɛy lɔkä bɛ dämɛ. Mɛ lo̱w wä nɛnɛ a lap ja̱ŋ buɔɔr. Mi la lo̱w wä nɛnɛ yɛ lɔw. Ɛ derɛ ji̱ ben buɔɔr kuɛ ŋäc buɔ̱mdun yɛ lɔw wä mi cia ŋɛɛny derɛ bap jɛ buɔɔr. Kɛ ɣöö buɔɔr dual kɛ gɔaa gɔaa ŋa̱ckɛ jɛ kɛn nɛnɛ lɔa mi ŋɛɛny cɛ kɔ bi päl. Ni cɔɔr ɔmɔ kum kulɛ gar buɔɔr go̱o̱r kɛ yiɛɛ kɛn. Diɔ̱k yɛn. Kɛ bär. Bär kɛn ɛ ko̱o̱p ɛ duundiɛn. Bär ɛ kɛn ɛ ko̱o̱p ɛ duundiɛn. Yɛn jɛ gɔaa yɛ lɔw. Bär ɛ kɛn ɛ ko̱o̱p ɛ. So diɔ̱k ɛ ti kä yɛ lɔw. Go̱rɛ bia car thi̱n ɛ gɔaa mi cia te ko̱r kam ni kun. Go̱rɛ bia kä la guic ɛ gɔaa yɛ lɔw bia kä guic ɛ gɔaa. Diɔ̱k ɛ ti lar yɛ ti bia guic te rɛ pa̱ny cɛ mi ruac ni ŋän ca ŋäc nɛy kɛ kɔ lɔw ŋäc nɛy yɛ rɔ bikɛ tuɔɔk ŋäc nɛy kɛ jäpɛ la luäŋ nɛy ŋäc nɛy yɛ bar la bar thim bɛ luäŋ kɛ lɛn ŋäc nɛy yɛ wur in ca lɛ ja̱ŋ buɔɔr thim bɛ luäŋ kɛ lɛn no. My brother thi̱n kɛ plan B. Mi ti ji̱ tɛ̈t a nöt buɔ̱m buɔ̱m diɛ kɛn ti. Gat da̱rä go̱rkɛ piny go̱rkɛ mundu. Gat da̱rä go̱rkɛ mundu kɛn. Gat da̱rä go̱rkɛ mun kä ji̱ kɛn. Ja̱ŋ Buɔɔr go̱o̱rɛ mun go̱o̱rɛ bɛ wä ro̱o̱r bɛ naŋ rɛy lɔ kä bɛ lɔ bɛ kä dhiay. Jɔk ku thoŋ mi go̱o̱r kɛ dhɔr in cɔalɛ Köpɛ ɛ bär. Wänɛ mi go̱o̱r kɛ ba gaat ku kɛnɛ kuak ku diaal kɔn in cieŋ kɛ ji̱ ti cam ba kɛ naŋ ɛ jäpɛ. Gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti ji̱ lɔa mi cikɛ guic ɛ gɔaa. Bɛ la big disaster kä ji̱ one day. Yɛn gaa lɔkä. Cäŋ ba yɛ wä ca luäk kɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal bi nuɔ̱ɔ̱r yɛ wä cop ni walɛ ba yɛ wä cop ni ti gɔaa ni wä ca disadvantage ca kɛ naŋ kɛn. Ko cɛ jiön ɛn ɛ dhɔr in cɔalɛ Köpɛ la bär go̱r kɛ wä ba kɛ moc kɛ administrative area. Tekɛ wur thin ca gɔr kɛ la warɛga. Mɔyɛ kɛ kɛ tham. Mɔyɛ kɛ tham Nyatuay. Mɔyɛ kɛ tham. Yɛ tuɔɔc mɔyɛ kɛ tham. Yɛ dɔɔn mɔyɛ kɛ tham. Nɛy ti kɔn la yɔr, please, la jɔlä kɛ cie mi ta̱a̱ kɛ la in kɛ thil kɛ ŋä biɛ kulɛ wä yɔr kä. Cä lo̱ŋ nɔ bi telephone nɔ kun käp, lakin kuɛ show kuɛ la interrupt. Nɔni cɛ kɔn la näk ti nyin ŋuan. Kä cɛ rɛy nyin ŋuan cɛ kɛ ji̱ cäŋ mɛ emergency la gɔrɛ. Bɛ jiɛ kɛ bäny ni ŋa lap jɔw. Mi tɛkɛ mɛ bum bum mi go̱o̱ri bi lar ŋä, la bäny ni ŋa lap jɔw. Kɛ la go̱rɛ wä nɛnɛ biɛ ba̱ny ŋa lap jɔw bɛ wä jiɛ. Bɛ dhɛl wä bi yɔn ŋa kɛ bi yɔn gulä kä lany ma kir ŋa jɛ ba̱ny ŋa jɔw. Bɛ jɛ bi cɔl. But wä bi cior kä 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 ta̱a̱ kɛ lany. I don't think so gɔaa. Cɛ gɔaa kɛ kɔn. Run kɛnɛ muɔlä. Mi wac guic ni ɣöö la yɔr ŋa kä kɛ time mi ta̱a̱ ruac. Wä block bi wä kä tɔŋ la bi na bi te na kä tɔŋ la moc na block lɔr. Kä la kuɛ ni ɣöö mi ji̱ ram mi nhɔk nuɔrä ci dee la yɔr kɛ wä ki̱n mi ta̱a̱ ruac. Ku la ni nyin nuɔrä. Diɛ yɔr kɛ wä ki̱n ta̱a̱ nyuur lɔr. So dee ni ku la ruac kɔn ji̱. Kä ma kä telephone käp tɛm a lɛt. Ko latdä ciɛ wä bä käm telephone ni. Latdä ciɛ wä ni ŋän bä käm telephone ni bi yar bä telephone käm, bi yar bä telephone käm ni wä ciɛ nyin latdä. Ta lat bä. Ta piɛth gan ta ji̱ ŋuan latdä. So mä ka telephone käm bä ni ŋä jɔw ka tɔaŋ ŋä ner ni ji̱ go̱o̱r ni wä bä ruac kɔn ji̱ ta kɛ mɛnɛ mɛnɛ mɛ dee thiec kä ji̱. Bɛ bɛ liŋ. So kɔn, gɔaa ni wä nɛnɛ, banɛ rɔ loth. Mal a gar kute, mal a gar kute, mal ma di̱i̱t lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ gar kute, Jɔn kute, mal ma di̱i̱t. Min diɛ lar yɛ, a jɛ nɔnɔ. Yɛ lɔw, wä daŋ jɔk a ti, go̱rɛ bia kɛ tir. Wä tiakɛ jäpɛ, tiakɛ bar, tiakɛ ja̱ŋ. Wä daŋ jɔk diaal bia kɛ tir. Mi wɛl a yiëë kam ni kun wi̱i̱ yiëë ni ba lo̱k kɛ kuth ja̱ŋ buɔr, kɛ ja̱ŋ buɔr cɛ ben kɛ yiëë la biɛn. Ja̱ŋ buɔr bɛ kɔn ni yɛ kɛ yow. Ja̱ŋ buɔr bɛ da̱a̱n ni yɛ. Ciɛ mi cɛ ma ba ma go̱r naŋ bɛ ŋa̱n naŋ bɛ ŋa̱n naŋ bɛ mi bɛ ji̱ wɛl a na̱a̱r kɛ rɔɔdun. A ko̱r ja̱ŋ a buɔr nɔ. Jäpɛ bɛ ben bɛ naŋ ni gaat kɛnɛ man bɛ nyin kɛ naŋ. Bar go̱rɛ lɛ lɛn bɛ juɔc rak kɛ lɛn. Ba kam Köpɛ. Ɛ mi go̱o̱r kɛ bar nɔ. Ni da̱ŋ jɔk tɔk tɔk kɛ puɔ̱ny ni go̱o̱r ji̱ kɛn. Kä raan mi ŋäc rɔ kɛ ji̱ tɛr, ji̱ tɛr bi buɔ̱m ti kɛ kɛn tɔ. La go̱o̱r ji̱ wä bi tekɛ, ci bi te mɛ ca kɛ ni wä rɛ bia nyuur jiɛn kual juɔ̱n yɛn gaat, lɔkä, lɔ nuɔɔr go̱o̱r nyuur. Lɔ nuɔɔr tekɛ America mɛ kä Australia kä Canada go̱o̱r nyuur. Go̱o̱r ɛ conference duŋ dun yɛ lɔw kɔrɔdun bia go̱o̱r wä rɛ da̱ŋ jɔk ti bia diɛl kɛ kɛ di.